Павел Николаевич Харитонов Ойуку Хаҥаластар Василий Егорович Васильев Харысхал. Орто дойдуттан барбыта номнуо биир сыла туолла. Мин кинилиин университекка Сэргэлээх иккитигэр 14-үс корпуска икки ыал бииргэ олорон биир иһиттэн аһаан-сиэн студенческай көрдөөх түгэннэрбит үтүөтүк да ааспыттар эбит. Кини миигин мэлдьи күлэр буоларда, Покровскай бааһынайа диэн. Мин буолла кинини Амма бааһынайа диэн. Кырдьык даҕаны ити өттүнэн биһи чугастыыбыт. Мин Покровскай тон биллэн турар исламнар хаамай кииннэрэ Покровскай. Мин тойон арыы дьаабын дьаабын аттыгар сытар тойон арыыга төрөөбүт үөскээбит киһибин. Кини буоллаттан Амма Амма ол бурдук ыһааччылары да буоллуннар, ол ыһыыкка кэлбит дьонноро да буоллуннар үөскээбит Аммаларыттан төрүттээх. Инньэ дии-дии эттэхпинэ кини эмиэ ай кырдьык кырдьык оннук диэн дьэ күлэр-үөрэр эгэлэйдэнэр буолар. Кини хайда эрэ түргэн баҕайытык күллэ үөрдээнэ түргэн баҕайытык хамсанар, имсэнэр. Онтон эмиэ уоскуйан туох да үрдээх боччумуран былыргыны, аныгыны түөһэн киирэн барар этибит. Кини былыргыны даҕаны, аныгыны даҕаны тэҥҥэ олус үчүгэйдик ырытыһар, олус чугас кэпсэтинньэҥ киһи буолар этэ. Ол санаан көрдөххө, оттон Аммаҕа былыр-былыргыттан Норуот бастыҥ олоҥхоһуттара, ырыаһыттара, тойуксуттара уонна суруйааччылар үөскээн төрөөн тахсыбыт сирдэрэ. Ол кини олоҥхоһут Чээбийтэн ыла тойуксут, ырыаһыт, эмиэ олоҥхоһут Екатерина Ивановаттан ыла ол кэнниттэн Устин Охсоороп уоннаттан Классик суруйааччыбыт Күннүк Уурастыыра төрөөбүт-үөскээбит ити Ольга Иванова, Эрчимэн, Марина Попова бары итинтэн тахсыбыттара Амматтан. Ол иһин кини баардаах сириттэн баар буолбут киһи диэн мин ыаналыыбын. Ол да иһин буолуо кини хайдах эрэ туох этэ Олус Амма дуу быһа холуйан биир эрэ Амма киһитэ буолбакка, оннооҕор ол куоракка олорор үөрэнэр кэмигэр даҕаны ханнык кини Чэ, этэргэ дылы, куорат даҕаны диэтэххэ киһи арааһа бу уол куорат да буолуо диэхтэрин сөп курдук этэ. Ол курдук түргэнник сыстыһа охсор, билсиһэ оххор да курдук туох этэ. Түргэн-түргэн тарҕан туттунуулаах, түргэн-түргэнник баартын оҥорор, түргэн-түргэнник быһаара охсор, күлэр-үөрэр. Ол курдук сүрдээх түбүктээх олохтоох этэ эдэр эрдэҕиттэн даҕаны. Курдук. Аны туран, били син биир ол дьаамыттан диэбиккэ дылы хаалбыта диэн туохтуур этэ. Ол аҕата аҕатыттан быһыылаах. Аҕата биирдэ биһиэхэ хонон ааспыта. Ол хоноору киэһэ ото кини көрсүбүппүт, били хос олорор хоспутугар онно кини киэһэ ол адьа оҕолорго мин олордор оҕолорго эмиэ ыллаан ааһабын, барабын диэн Биир нуучалыы фронтовой ырыа быһыылаата. Ону ыллаабыта. Умнаа сүппүт ханнык ырыаны ыллаабытым. Онтон кэлин урут ыллыыра иһиллибэт этэ кини. Кэлин ырыаһыт буолаабыт. Ол ырыабыт диэн баара эмиэ дьэ ол бэйэтин үөскээбит сирин-уотун курдук нууччалыы да буолбатах, сахалыы да буолбатах, баата буккуйан ити дьону күллэртээри, ол онтуота кини үрдээн барар этэ. Онон биһигини үрдээн үөрдэн, Баска, дьэ били ырыаҕын ыллаар диэн буолар. Биһи доҕотторо кини Баска Баһылайап диэн ааттыыр этит, Баска диэн оннук. Баска диэн тыл эмиэ иһэ истээх буолуо баска бастыҥ иҥин диэн курдук тэтирдик баска диэн. Хайдара Те барытын кини аһатыыр, булбут, талбыт, сатаабыт буолар. Онноор килиэби кытта быһарын, би устудьуоннуу иллэммит килиэппитин оттон быһаҕынан элитэн элитэн быһан курдук уурталыыр буоллахтан кини килиэби сыа-сым курдук үчүгэй баатык быһар этэ. Быһар, ылар, ортотунан буола быһар уонна муннуктуу эмиэ быһар. Онтуота хайда эрэ печенье курдук, туор бирээнньик курдук Тахха киһи айаар минньигэстик киирэр буолан мин күлэр этим. Булан да хатаан дааны киһини хатар киһи. Кини дьуурнайдыыр күнэ буоллаҕына дьэ доо. Ол күн олус мааны аһылык буолар. Бары бырахсабыт аҕыйах холкуобайынан ол онтукпут буоллаҕына кини дьуурнай күнэ буоллаҕына да сатаан ону оҥорор. Бартын туох баар отунан да буккуйан, араас приправалары да кутан, кини миинэ гинэ барта ол курдук минньигэс буолан иһэр. Хааһыта гинэ чэ үрдээ үчүгэй. Дьэ хасын баска дьуурунан диир күнү чэ эмиэ үчүгэй. Оттон биир табаарыстаахпыт түөп буолан олоробут. Виктор Харалампьевтан. Дьэ кини Дьуурдайдыыр күнэ буолла дьэ ас мөлтөх буолар. Курдук дьэ бэйэ-бэйэбитин курдук көрдөөх студенческай сылларбыт ааспыта. Кэлин кини миэхэ Тойон Арыыга бара иһиллэн ол онно биһиги нэһилиэкпит Маллаар нэһилиэгин главата Виталий Власов, Урсун, Анатолий Слепцов итирдик хаста этибит ол онно туохтааммыт көрсүһүүгэ этэр этэ. Да биһи хоспутуттан үс суруйааччы таххыбыт эбитэ диир. Бэйэтэ мин уонна буолла Александр Тарасов диэн Горнай уола. Онон бу биир да хосто оннук үс суруйааччы таххыбатаа буолуо. Бу манна вывеска оҥотторон сайтары хабаар эбит дии күлэр буолар этэ. Курдук. Ити орохтор ити кэлин наһаа ыксыыр тиэтэр буолбут диир этилэр гынан баран мин Баскааны эрдэттэн билэбин, эрдэттэн кини тиэтэллээх этэ. Тиэтэллээхтик сылларын да сөбүлүүр этэ, оҥорорун да сөбүлүүр этэ, уһатары-кэҥэтэри олус сөбүлээбэт буолар этэ. Үрдээх курдук түргэнник ааста бу биһиги доҕорбут үлэлээн-хамнаан бүтүн норуотун хаамай баар-суох биһиги саха нацията киэҥ туттар дьоннорун кинилэр трагедияларын эккирэтиһэн бу норуокка төннүөхтээх кинилэр ааттара диэн туруулаһан документ да быһыытынан хомуйан уус-уран айымньы да быһыытынан суруйан пьесалары туруоран бэйэтин норуотугар иэһин туох да сүрдээх чиэстээхтик төлөөн барда дии саныыбын. Оннооҕор кини оннооҕор кини псевдонима кытта онуоха сөп түбэһэр эбитэ. Харысхал диэн псевдоним ылбыта. Ол аата кини ол биһиги бастакы национальнай интеллигенциябитин харыстааччы да курдук, литературабытын көмүскэһээччи курдук уонна уопсайынан кини итинник көмүскэс өйдөөх санаалаах этэ. Вот. Онон кини аата-суола биһи ааҕааччыларбыт ортотугар уонна биллэн турар доҕотторун ортотугар үйэлэргэ хаалар аат ити. Ол аата буоллаҕына харысхал диэнинэн хаалыа дии саныыбын.